Hai Nungjaknai tu Kaham lama Lampwra de Chwngpherangni Sanmungo de Lahar Kaswlaikha Amchaini Lukurok Patimung Udaipur Kila Darjeeling bare Amchaio Ashalo Lahar Kaswjakmani koktoma mankino Patimung thayo thangu sogoikha Chini CEM Purnachandra Jamatia Patimung ti Chini CEM Purnachandra Jamatia Shaka Lahar Lampwra hamya ngai tongmani no regai waide waino hapangni thani koibung bulai rezaka hnai phiaba tabuk phano abuni shaktharmung na harja gyakpo Ashalo Lahar Kaswlaimani koktoma manai Amchaini Lukurokni kanao thangai bachakha Chini CEM Purnachandra Jamatia abahaikino Amchaini Lukurokni Sanmungo dakli supung rejakna ni bagai haste hapangni thani teiwaisa koimung rekha CEM Purnachandra Jamatia Chini Lahar Kaswlaikha ongkha Chini lama belaikan hamya Chini lama belaikan hamya ekdom 6-7 jaga ekdom lama kepek ekdom kisapan laimanya haini bagai jeng sanmang bupai hangkar nai obhai mang sausono samnosan jeng do jeng je sarkar tongnai rono je abo sarkar khai tongnai rono jeng sano Chini sar MLA songrono jeng sano boro ongkha khlairi phane hini sawo boro khlairi phaya hangka tabo orani theke ompi thru jeng pis boro rina hingka rimaya khu buskangni November mas ni timir na hini saw bro hingka aboni sekang to jeng tabo jeng sorine nangna bile jeng kabang mas jeng rugi ongi bo jeng ritrak bai balai si jeng wa bai khai jeng balai si jeng haka jeng malayo haini bagai jeng aukni busu bani horin jemi jeng target na laikha mitin da kholai jeng panchayat jeng mitin laikha mitin ong laikha Chini convener no jeng Saka Chini secretary no jeng saka obo jeng bahai khani sadi lama mani brok mani sa tinin simi rifaijak tinin simi rasta saman bagai redik faijak tinin simi samutangi tongni sawo sabo Chini convener tinin simi samutangi tongni sawo ngka norok ko pheyang ka thangi nai din sawo jeng hanka Chini convener no rasta khaje satjabor jeng no pheyya jeng hanka Chini sar MLA phaine phaitung Chini CM phaine phaitung jeng hanka absi temani sa edri phajak lamas nami tongoni sawo hangka jeng do hangka jeng mani laikha do naigrano koyekdin norok naigra de lama bo thangi naidi hini sawo hangka jeng phaileka jeng hu phaileka jeng buri botoro jeng hu phaile mani phaine phaika ekdom it haino semen ganang buri nok ka groni thumu tubujak thain thaitam khaye haini berajak cycle gni thamlaya baisi wasin cycle basa lailakni galai sirikha jeng ar kasmal jagawo galai sirikha lailakni Bormura edisi village ni tibaglai kami Amchaio lama road block khailajak jeng oro Lukurok borok kodungma rongoi ni oro jaga lama hayani bagai allegation khailai tongmani joto proshashan level o salai tongmani pheba tabo watui jarao teibu barek thangkha jeng joto nogu oro jaga rugi chugi pregnant oma hajorao hospital tabo wani tini o kami Amchaini borok Kila bazar haptabo duibar ungu o duibar mai kethang phalia hengkheno oroni kami Amchairo kobangma problem ungu nukungo mai chanani nongnani boroni rang paisa ajinani onek income source of income of ungui thang nge ang nije bai thangbo proshashan ni thani barbar no sajak chief minister no letter rojak duibar chief minister no oroni simi letter rojak boni pore chief engineer bai kok salaija oroni executive SDU tone engineer borno bo prai somoy malaike yang guri thang hankhe ni sawo je tini ang guri phaimani omahai lama haya nge bono emergency basis daiti khaidi hunai sawo nge tender engnai hi homani ta pojonto kodungma ngia prai 1.5 bosor 2 bosor kawi thangkha orni lama tender engnani process o tong hi kodungma no borok sawo phiaba taksu jorang yakho Lukurok ni je allegation thik ni tongo je asuk kodungma engnai hongoi si engya ngoi tong ye tini phungo orni Lukurok ana phun khai ha khai siri prai 6ta rok singnai na borok chenai drok
afro na no phone khai hokha je chine oro omahai road block khale tong ha lama hai ni bagai ge angbo mane sidul khaja pela o 9 ta nokkhana hine gari rok sajak omahai jora ang daiti phaini phana phaimi ge ko khunke omone je प्रशासननि थाने जों एक्जिक्यूटिव इंजीनियर चीफ इंजीनियर नैनि चीफ मिनिस्टार जों बार लोकनि बर'नि ओंगै आंनि जे बायथां मालाय कक सावै आंनि आमसायबो गलाय हाके सावै दंफादों बर' कोनो एक्सन नाजाया दिनैबो आं बर' बाय कक सालायफिनाय फुङावबो सालायखा इमारजेन्सि जाहाथे बर'नि जे लामा हायां तमानि म लाइलाक जरा एकबानो दायति इमारजेन्सि बेसिसआव खायनो नोंथां सुदु अर सिमिया केला आमसायो गोबांमा लामा नो अमहाय अबस्था ngoi tongo ang boro no musawi tongo lukurokni loge जों tongo lukurokni je sanmung boni sanmung chini sanmung hani bang जों ta oroni lukurokni ngoi angni jebu kok salaifinai higher authority bai kok salaifinai Padi munurugai dal bidal sengmung asai jak tabok tamoni hinmale kami amsayo tongnai lukurok tabok fano dal bidal mantai soktai nutiyei lahar ka sunani nango Shalbuse klailani nangnai mantai soktai no manani bagai lahar ka sumung abo hai hine kha khamlai jak tabok hasri tongko song lukurok Udah polisi rajib kok tung Chini Khorang